VAMI RISTO, VAMI RISTO MA E CANTISSIMO, CANTISSIMO VA D'O DA CI VAI, LOS CANTAMANI Cosa devo fare? Cosa devo fare? Stai prestami, non lo so Che devo fare? Vieni Nessuno fa il foglio Che pensavo io? Vieni Vieni Ma è altissimo Gino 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 Non sento più niente, giuro Vogliamo fare un benzo con questo Vieni, un soprano Si chiama soprano Una volta che salite, silenzio Silenzio Non ti ricordi Buongiorno a tutti Che buongiorno E' mezzanotte Grazie Certi amori regalano Grazie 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 Ah! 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 che mica ci prega dell'amore se se ne può andare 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 se ne può andare